Pressus est Iesus cum discipulis suis transferrentem cetrum. Ubi erat ortus in quem introibit ipset discipulius. Scilat autem et Iudas qui tradebat eum locum. Quia frequenter Iesus convenerat in loc cum discipulis suis. Iudas ergo cum accebisset cohortem, et a pontificibus et fariseis ministros. Venit in loc cum laternis et facibus et Iesus itaque sciens omnia quae ventura erant sub rerum. Pros est et dixit eis. Quemque vidis? Responderunt eis. Iesum Nazareno, dicit eis Iesus. Ego sum. Stabat autem et Iudas, qui tradebat eum cum ipsi. Ut ergo dixit eis ego sum, habierunt retror suum et ceciderunt in terra. Iterum ergo interrogabit eus. Quemque Iesum Nazareno, respondit Iesus. Dixi vobis, quia ebus sum, si ergo me queritis, sinite imploretur sermo quam dixit, quia quos edistinibi non perdidi esse eis quem qua. Simon ergo petus habens gladium eduxit et percussit pontifici servum, et absidit auriculam meius dextera. Erat autem omen servo malcus. Dixit ergo Iesus Petro. Mitte gladio tuum invaci, adicemquem dedit mihi Pater, non vivam illum. Cor servo et tribunus et ministri Iudeorum comprenderunt Iesum et ligaverunt eum, et adduserunt eum ad annam tenim socer caife quierat pontifex anni illius. Erat autem caife
populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discibus. Discipulus autem millerat nodus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem sabbat ad ostium foris. Exhibit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiari et introduxit Dicit ergo Petro ancilla ostiaria. Num quidet tu, ex discipulis est hominis istinus? Dicit ille, non sunt. Stabant autem servi et ministri ad pruna, quia frigus erat, et cale faciebant se. Erat autem cum meis et Petrus, stans et cale faciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis sui, et de doctrina eius. Respondit eit Iesus. Ego palam locutus sum mundo, ego semper docu in synagoga et in templo, qua omnes Iudei assistens ministrorum dedit alabam Iesu dicens. Sic respondes, pontifici. Respondit ei, ligatum ad Caiphas pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans et cale faciens se. Dixerunt ergo ei, non quidet tu, ex discipulis eius? Servis pontificis, cognatus eius cuius absidit Petrus auriculam. Non ego te vidi in ortobonillum, iterum
mergo negavit Petrus, id satim Gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caifa in praetorium. Erat autem mane, et ipsino intraierunt in praetorium tut non contaminarentur, sed ut manducarent pascha. Exhibit ergo Pilatus a Deos foras, et dixit, quam accusationem affertis adversus homines hoc? Responderunt et dixerunt ei, si non esset in male facto, non tibi tradibis emus erunt. Dixit ergo eis Pilatus, accipite meum vos, et secundum legem vestram iudicate meum. Dixerunt ergo eis nobis non licet, interficere quemquam. Ut sermo Iesu impleretur quem dixit, significans qua mortes et moriturus. Introibit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei, tu es rex Iudeorum. Respondit Iesus, patem et ipso hoc dicis, ad alii dixerunt tibi respondit Pilatus, non quid ego Iudeorum sunt, gens tua et pontifices tradiderum tenici, quid fecisti? Respondit Iesus, regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique desertarent, ut non tradere iudeis. Dixit itaque Pilatus, ergo rex est. Respondit Iesus, tu dicis, quia rex et ad hoc venim mundum, ut testimonium per ibeam veritatem. Omnis qui est ex veritate, audit vocem meam. Dicit ei Pilatus,
dixit ad Iudeos et dixit eis. Ego nulla mi venio in eo causa, est autem consuetud vobis, ut unum dimittam vobis in pasca. Vultis ergo dimittam vobis, rege Iudeorum. Clama verum fervor ursum omnes dicentes. Nolunc sed Barabba. Erat autem Barabbas latro. Dunc ergo apprendit Pilatus Iesum, et flagellavit. Et milites flectentes coronam despinis, imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circundederunt. Et veniebant ad eum, et dicebant, Ave, rex Iudeorum, et dabant ei alabas. Exhibit ergo iterum Pilatus foras, et dicit ei, Ecce adduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam invenio in eo causa. Exhibit ergo Iesus portans coronam spinea, et purpureum vestimentum, et dicit ei, Ecce Cum ergo vidis enteum pontifices et ministri, clamabant dicentes, Crucifice, crucifice erum. Dicit eis Pilatus, Accipite eum vos, et crucificite. Ego enim non invenio in eo causa. Responderunt ei Iudei, Nos legem habemus, et secundum legem debetur. Et Pilatus sunt sermonem magistribuit. Et ingressus est praetorium iterum, et dixit ad Iesum, Unde est tu? Iesus autem responsum non dedit. Dicit ergo ei Pilatus, Mihi non loqueris, Necis quia potestatem habeo crucifigerete, Et potestatem habeo dimitterete. Respondi Proprio
querebat Pilatus, dimittere. Iudei autem clamabant, dicentes, si unc dimittis, non es amicus Caesaris. Omnis enimis regem facit, contradicit Caesari. Pilatus autem cum audisset os sermones, adduxit foras Iesum, et sedit pro tribunali in loco qui dicitur litostrotos, ebraice autem gabbata. Erat autem parasceve Pascha, ora quasi sexta, et dicit Iudeis, et ex vestre, illi autem clamabant, tolle, tolle, crucifige. Eis Pilatus, regem vestrum crucifica. Responderunt pontifices, non habemus regem, nisi Caesarem. Tunc ergo tradidi crucifigeretur. Susceperunt autem Iesu, et eduxerunt. Et vaiulant sibi crucem, exhibit in neum qui dicitur Calvarie locum, ebraice autem Golgotha. Ubi crucifixerunt eum, et cum meo alios tuos hinc et hinc medium autem Iesu. Scripsit autem et titulum Pilatus, et posuit super cruce. Erat autem scriptum, Iesus Nazarenus rex Iudeorum. Unc ergo titulum multi Iudeorum legerunt, quia prope civitatem erat locus, ubi crucifixus est Iesus. Et erat scriptum ebraice, grece et latine. Dicebant ergo Pilato pontifices Iudeorum, noris scrivere res Iudeorum, sed quia ipse dixit, resum Iudeorum. Respondit Pilatus, quod scripsi, scripsi. Milites ergo cum crucifixis sentem, acceperunt vestimenta eus, et fecerunt quatuor partes, unicuique militi partem, et tunicam. Erat autem tunica incomsutilis, de
super context aper totum. Dixerunt ergo ad invice. Nos intabus eam, ser sortia urbe illa cuiusit. Ut scriptura impleretur dice, partiti sunt vestimenta mea sibi, et in vestem meam miserunt sortim. Et milites quidem nec fecerunt. Stabant autem iuxta crucem Iesu, Mater eius et soror matris eius Maria Cleophe, et Maria Magdalene. Cum vidis et ergo Iesus matrem, et discipulum sanctem quem dirigebat, dicit matris, Mulier, et ce filius tus. De inde dicit discipulum, et ce ex illa ora accepite amnicipulus in suo. Post eo asciens Iesus quia omnia consummata sunt, ut consummaretur scriptura dixit. Sit. Vas ergo erat positum, as et plenum. Illi autem sponciam plenam as et isso posir componentes, obtulerunt orieius. Cum ergo accepisset Iesus acetum dixit. Cor sumato est. Et inclinato capite, tradidit spiritu. Iudei ergo quoniam parasceverat, ut morem anerent in cruce corpora sabbato. Erat erim manius ies ille sabbati, rogaverunt Pilatum, ut frangerentur eorum crura et tollerent. Venerunt ergo milites, et primi quidem freserunt crura, et alterius qui crucifixus est cum meu. Ad Iesum autem cum venissent, ut viderunt eum iam mortum, non freserunt eius crura, sed unus viridum lance alatus eius aperit, et continuo exhibit sanguis et aqua.
et qui vidi testimonium peribuit, et verum est testimonium meius. Et ille scit quia vera dicit, ut et vos creda. Facta sunt enim hac, ut scriptura impleretur, os non cominuetis ex eo. Et iterum alia scriptura dicit, videbunt in quem transix Poste causam rogavit Pilatum Iosef ab Arimathea, eo quod esset discipulus Iesu, occultus autem propter metum Iudeorum, ut tolleret corpus Iesu. Et permisit Pilatus. Velit ergo, et tulit corpus Iesu. Venit autem et Nicodemus, qui venerat ad Iesum nocte primum, Feres mixturam irretales, quasi libra sentu. Acceperunt ergo corpus Iesu, et ligaverunt illud linteis cum aromatibus, sicut mos est iudeis ebet. Erat autem in loco ubi crucifixus est hoc.